גיימער. אונז האלט מיר בעצם אינמיטן א גמרא דא. און די שאלה פון די גמרא איז געווען, לאמיר אביסל recap ן, עיין ט' עמוד א', אמר רבה בר אבינא אמר רב, so דאס איז הלכה בשם רב. יא, ס'איז אונז האלט מיר ביי מיתיבי, לאמיר געבן אביסל א דאס. רב זאגט אזוי, אז איינער וואס דינגט א חמור און די חמור איז געשטארבן אינמיטן וועג, so אונז האמיר געשמועסט, איינער נעמט א חמור פון ירושלים קיין חרמון, און ער איז אנגעקומען קיין עפולה און די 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 בהמה, די חמור איז אפגעשטארבן. יא? די חמור איז אפגעשטארבן אינמיטן וועג. איז איצטער, וואס איז די מעשה? איז אונז וויל מיר וויסן אזוי, רב זאגט דארפסט צאלן, יעצט לאמיר זאגן די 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 חמור איך האב אים גענומען פאר טויזענט דאלער, און פארן האלב וועג איז פינף הונדערט דאלער, זאלסטו געבן פינף הונדערט דאלער פאר די lease. די צווייטע פינף הונדערט דאלער זאלסטו נישט געבן, אבער די ערשטע פינף הונדערט דאלער דארף ער, איז די גמרא געוואלט וויסן פארוואס. נאך די גאנצע שקלא וטריא, לאמיר זען וואס אונז זעמיר געבליבן מיט. אויב איך גיי צו צו א מענטש און איך זאג איך וויל דינגען א חמור, איך זאג נישט די חמור, יענע חמור, איך זאג plain איך וויל דינגען א חמור פאר א וואך. די הלכה איז, די חמור איז געשטארבן אינמיטן וועג, דארף ער מיך supply ען א אנדערע חמור, ווייל סוף חייב חייב להעמיד לו חמור אחר, חמור סתם, די חייב להעמיד לו חמור אחר. עס קומט נישט אריין איך דארף אים צאלן פאר האלבע וועג, נישט צאלן האלבע וועג, ער דארף מיך געבן מיין חמור, right? חמור זה, איז דער חמור געשטארבן, איז די משכיר האט זיך נישט משעבד געווען מיך צו supply ען א חמור, איז די אבער דער חמור איז געווארן משועבד פאר די lease, און ממילא קען איך פארקויפן דער חמור, און קויפן מיט די נבילה א צווייטע חמור. עס קומט ווידער נישט אריין צאלן פאר האלב פון די וועג. פרעגט די גמרא איז וויאזוי וואס רעדט מען דא פון? מען רעדט דא אז די נבילה האט נישט געקאסט גענוג צו קויפן א נייע חמור. זאגט די גמרא, איך האב נישט קיין פראבלעם, איז נעם די חמור, היות חמור זה איז משועבד פאר די lease, פארקויף די חמור און rent א צווייטע חמור מיט די געלט וואס דו האסט געקענט קויפן מיט די נבילה. די גמרא זאגט ביסט גערעכט, שמואל האלט טאקע מען קען, אבער רב, ווער רעדט דא? רב רעדט דא, און רב האלט אז לא מכלינן קרנא, רב האלט אז מען טאר נישט, אז אז דו קענסט נישט פארקויפן די, דו קענסט נישט צוריק קומען צו די משכיר מיט גארנישט, right? אין הכי נמי חמור זה געווארן משועבד, אבער דו קענסט נישט פארקויפן די נבילה אויב גארנישט גייט נישט צוריק קומען צו די משכיר, יא ווייל וואס גייט דא געשען? דו גייסט דא פארקויפן די נבילה, גייסט גיין צו אנדערע rental, גייסט rent ן א חמור פאר א וואך, צוריק ברענגען די חמור צו די rental, און ווען דו קומסט צוריק צו די משכיר געסטו אים גארנישט. רב האלט אז מ'קען נישט, שמואל האלט מ'קען יא, רב האלט אז מ'קען נישט. און היות דאס איז רב'ס הלכה זאגט רב, וואס זאלסטו טון אויב דו טרעפסט דיך אין עפולה, און דו און און ס'איז נישט דא גענוג אין די נבילה אז דו זאלסט קענען קויפן א צווייטע חמור נאר צו rent ן, האסט נישט קיין רעכט צו rent ן. קויפן קענסט דיך נישט. צאל אים די פינף הונדערט דאלער וואס דארפסט אים צאלן. פארוואס דארפסטו אים צאלן? ווייל דו ביסט א נהנה. ווייל צו פארן פון ירושלים קיין עפולה קאסט פינף הונדערט דאלער, און דו פאר זעקס זיבן הונדערט דאלער וועסטו קויפן א צווייטע, וועסטו דינגען א צווייטע חמור צו גיין די רעסט פון די וועג. קלאר? פיין. מיתיבי. יבש האילן או נקצץ, איינער האט דא געמאכט א משכנתא, so איינער האט געבארגט פון א צווייטן טויזנט דאלער, און ער האט גענומען פון אים א משכנתא, אז לאמיר זאגן ס'דא דא די פ ער נעמט פון אים א אילן און די אילן גיבט ארויס פירות, אז צען יאר וועט די פירות זיין ביי די מלווה, און נאכדעם איז די loan done, יא די loan ווערט cancelled יעדע יאר קומט אראפ הונדערט דאלער פון די loan, און די פראבלעם איז אינמיטן פון די צען יאר, פינף יאר אריין, איז די בוים איז אויס. איז דער בוים איז דער בוים איז געווארן אויס, איז דער בוים געבט שוין נישט קיין פירות, איז יעצט נישט fair, ווייל יעצט וועט אויסקומען אז דער מלווה האט גארנישט פאר די נעקסטע פינף יאר, דער בוים געבט נישט קיין פירות, איז די הלכה איז אז מען קען נישט פארקויפן די בוים פאר firewood, און he should get whatever profit he could יעצט, די הלכה איז מען דארף עס מען דארף עס פארקויפן, און קויפן מיט דעם א קליינטשיגע קרקע, אזוי עט עפעס צוריק גיין נאך צו די לוה, יא דאס איז די לוה'ס בוים, בעצם איז זייער א ענדליכע, אויב דו גייסט צושטעלן די ביידע מעשות, ס'איז דא דא איינער וואס וואס own ט די זאך, אזוי ווי ס'איז דא איינער וואס own ט די חמור איז דא איינער וואס own ט די בוים, און ער האט עס געגעבן פאר א צווייטן פאר א short period of time אין exchange פון געלט, און ער פלאנט עס צוריק צו באקומען, יא ס'איז בעצם די זעלבע idea. און וואס איז די הלכה דא? די הלכה דא אז מען קויפט א קליינע קרקע. so מען פארקויפט די בוים, מען קויפט מיט דעם א קרקע. זאגט די גמרא, איך פארשטיי נישט, די קרקע גייט דאך צוריק גיין יובל צו וועם? צו די צו די seller. איז אויב אזוי איז די לוה גייט נישט בלייבן מיט גארנישט. די לוה. די מלווה גייט עס האבן פאר צען יאר. יא? יעצט וואס גייט געשען איז אז יובל גייט קומען, נאך לאמיר זאגן ער געבט עס צוריק. און יובל גייט קומען, און יובל איז דער לוה, איז all excited ער האט א פעלד, אבער די פעלד גייט צוריק גיין צו די seller. פארשטייסט וואס איך זאג? פארשטיי אבער די ביידע בלייבן מיט גארנישט בעצם. די מלווה דא איז אזוי ווי די renter דארט, די rental company. ניין, די מלווה דא איז, ניין, די מלווה דא איז נישט אזוי ווי די rental company, פארקערט, די מלווה דא, די מלווה דא איז דער וואס פארבארגט געלט, right? די לוה איז די rent, די לוה איז אזוי ווי די rental company און ער גייט בלייבן מיט גארנישט. איז לאמיר זען, מיתיבי א קשיא אויף רב, יבש ולא נקצר, שני מעשירים ביי כיצד יעשה וואס זאל מען יא טון, ילקח ביי קרקע ויאכל פירות, אז ער זאל קויפן א קרקע זאל עסן פירות און נאכדעם מיט די קרקע גיין צו די לוה. והכא כיון דכי מטא יובל קא הדרי ארעא למריה וקא כליא קרנא, זעהסט דאך אז ס'איז נישט ווי רב, רב זאגט אז מ'קען נישט מאכן כליא קרנא, דא איז יא כליא קרנא, זאגט מיר הכא מאי עסקינן דזבין ליה לשיתין שנין, אז מ'רעדט אז ער קויפט עס פאר א set period of time, ער פארקויפט עס פאר זעכציג יאר, און די הלכה איז אז ווען ער פארקויפט דאמר רב חסדא אמר רב קטינא, מנין למוכרת ליה לשישים שנה שאינה חוזרת ביובל, אז א פעלד וואס מ'קויפט פאר זעכציג יאר גייט נישט צוריק אין יובל, פארוואס? ווייל יובל איז מחזיר א פעלד וואס מען קויפט אויף א indefinite period of time, און ממילא איז יובל מאכט זאל צוריק גיין, אבער אויב קויפסטו זעכציג יאר אז ס'גייט anyway צוריק גיין איז אפילו ס'איז you pass go איז איז גייט עס נישט צוריק ווייל ס'איז דא א set period of time וואס דאס גייט anyway צוריק גיין, איז ממילא דא רעדט מען אין א case וואס מען האט פארקויפט פאר זעכציג יאר, און אויב אזוי גייט עס צוריק אין יובל, זאגט די גמרא, זייער גוט, עס גייט טאקע נישט צוריק אין יובל, עס גייט צוריק זעכציג יאר, עס גייט זיין א period of time וואס גייט צוריק גיין, איז די גמרא מנין, ערשט לאמיר זעהן די הלכה, מנין, שלמך ז די שבשנה שאין חזרת דור שנאמר בארץ לא תמכר לצמיתות, אז מ'זאל נישט פארקויפן די ארץ אויף אייביג, מי שאין שם יובל נצמתת, אז אין א case וואס ווען נישט יובל וואלט עס פארקויפט געווארן אויף אייביג, איז יש שם יובל, אין א case וואס יא דא יובל אינה נצמתת גייט עס צוריק אין יובל, אויב יצתה זו, איינער וואס מ'קויפט פאר זעכציג יאר איז אף על פי שאין שם יובל אינה נצמתת, אפילו עס איז נישטא קיין יובל גייט עס anyway נישט בלייבן אויף אייביג. איז איז ער אין אזא case גייט נישט צוריק גיין אין יובל. basically יובל איז נאר יובל ארבעט נאר, meaning יובל מאכט נאר דיין פעלד זאל צוריק גיין, אויב ווען נישט יובל וואלט עס געבליבן פארקויפט אויף אייביג, אבער איינער וואס פארקויפט א פעלד אויף זעכציג יאר וואס אפילו ווען נישט יובל וואלט עס אויך נישט געווען פארקויפט אויף אייביג, איז יובל ארבעט נישט אויף אזא פעלד. זאגט די גמרא וועגן דעם איז דא נישט קיין כליא קרנא ווייל ער גייט נישט צוריק אין יובל. זאגט די גמרא סוף סוף לכי מטא שיתין שנין קא הדרי ארעא למריה וקא כליא קרנא. פארקויפט עס פאר טויזענט יאר. איך ווייס נישט וואס דאס מיינט פארקויפט פאר טויזענט יאר, קען זיין פארקויפט פאר טויזענט יאר מיינט פארקויפט אויף אייביג. ס'איז מסתבר צו זאגן אז איינער וואס פארקויפט אויף א period of time וואס גייט לכאורה, ס'איז דא מסתם א געוויסע amount פון time וואס וואס דארט מיינט עס אז דאס איז פארקויפט אויף אייביג. אבער פשוט די שקלא וטריא איז אזוי, רב זאגט א יסוד אז דו קענסט נישט מאכן כליא קרנא, meaning ווען איינער געבט דיך עפעס, און בעצם די גוף באלאנגט נישט פאר דיך, דו האסט א רעכט עס צו נוצן פאר certain period of time, איז אפילו אויב יענץ איז משועבד פאר דיך, אזוי ווי א משכון, א משכנתא, א קרקע, די קרקע משועבד פאר דיך, דו געבסט פירות אין דעם, אין די צען יאר ממש קוק איך עס אן ווי ס'איז דיינס, אבער דו האסט נישט קיין רעכט עס צו פארקויפן אין א אופן ווי ס'גייט נישט צוריק קומען צו די owner, צו די leasing company אדער צו די לווה. איז אויב אזוי דא וואס דו זעהסט אז דו קענסט קויפן מיט דעם א פעלד, זעכציג יאר, יובל נישט קיין נפקא מינה, at the end of the day ס'גייט צוריק גיין צו whoever האט דיך פארקויפט די פעלד און די לווה גייט בלייבן מיט גארנישט, דאס איז א פראבלעם. זאגט די גמרא, אלא הכא במאי עסקינן בזמן שאין יובל נוהג, מען רעדט אין א צייט ווי יובל איז נישט נוהג וועגן דעם גייט עס טאקע נישט צוריק גיין, הכא נמי מסתברא דאי סלקא דעתך בזמן שיובל נוהג, אויב דו וועסט וועלן זאגן אז מען רעדט יא פון יובל נוהג ומכלינן קרנא, מען קען מאכן כליא קרנא, איז אויב ניצלך לציבור ונשקליה. זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט. ס'מוז זיין אז מ'רעדט דא אין א צייט ווי יובל איז נישט נוהג און וועגן דעם איז בעצם איז רעדט מען אין א case ווי ס'איז נישט כליא קרנא דאס מיינט אז ס'גייט בלייבן ביי די לווה לעולם ועד. פארוואס? ווייל אויב נישט, meaning אויב מ'רעדט אין א צייט ווי יובל איז יא נוהג, איז וואס איז אויפגעטון? דו זאגסט פאר די מענטש פארקויף עס נישט פאר firewood אדער פאר whatever עס זאל ווערן אויס, נאר קויף א פעלד און און וואס איז די point? די point איז אז אז זאל נישט היינט זיין כליא קרנא זאל מארגן כליא קרנא, וואס טוסטו אויף? בשלמא בזמן שאין היובל נוהג זאג איך אזוי, מאך נישט כליא קרנא, פארקויף פארקויף נישט פאר firewood, און ultimately גייט גארנישט צוריק גיין צו די לווה, צו די owner, וואס זאלסטו יא טון? קויף א פעלד מיט דעם און די פעלד גייט בלייבן ביי אים לעולם ועד ווייל ס'איז נישטא קיין יובל. אבער אויב דו רעדסט א צייט וואס איז יא דא יובל, איז וואס האסטו אויפגעטון? זאגסט פארקויף נישט פאר firewood, קויף מיט דעם א פעלד און די פעלד גייט מארגן צוריק גיין, איז וואס א נפקא מינה? וואס האסטו אויפגעטון? איז מוז זיין אז מ'רעדט בזמן שאין היובל נוהג נישטא קיין יובל ס'גייט בלייבן לעולם ועד ביי די לווה. זאגט די גמרא איז נישט דאס איז נישט אמת. פארוואס? ווייל וואס איז וואס איז וואס איז דיין ראיה? דו זאגסט ווייל אויב ס' אויב דו מאכסט כליא קרנא וואס איז א חילוק צו דו מאכסט כליא קרנא היינט אדער מאכסט כליא קרנא צוואנציג יאר? זאגט מען דאס איז א ריזיגע חילוק. ווייל לאמיר זאגן די חוב pays out אין seven years, עט די לוה האבן דערפון דרייצן יאר. אין הכי נמי, אין צוואנציג יאר גייט עס צוריק גיין. אבער דו קוקסט עס אן כאילו אויב ס'גייט זיין קאליע קארנער, איז נישטא קיין שום סיבה צו זאגן אז ס'זאל זיין קאליע קארנער צוואנציג יאר אנשטאטס קאליע קארנער היינט. ס'איז א ריזיגע נפקא מינה. די point איז אז אונז ווילן מיט די לוה וויפיל ער קען זאל ער הנאה האבן. so again, אונז רעדן מיר דא אז איך בין א לוה, איך האב געגעבן א בוים וואס געבט פירות פאר מיין מלווה פאר זיבן יאר אז און די חוב גייט ווערן cancelled. five years in, די בוים גייט קאפוט. זאגט די גמרא, פארקויף נישט די האלץ פאר firewood, וואס זאלסטו יא טון? פארקויף עס און invest עס אין עפעס וואס קען נאך potentially צוריק גיין צו די לוה, למשל א קרקע. איז זאגט די גמרא אז אפילו דו רעדסט בזמן שהיובל נוהג און ultimately גייט עס זיין קאליע קארנע, אבער at least די לוה זאל האבן צען יאר הנאה דערפון. beautiful. זאגט די גמרא, זאגט די גמרא אי משום הא לא קשיא. דאס איז נישט קיין ראיה, דאס מ'האט יעצט געזאגט אז ס'מוז זיין אז מ'רעדט בזמן שהיובל נוהג, אויב ס'וואלט יא געווען יובל נוהג וואס איז א נפקא מינה, די גאנצע קאליע קארנע ווען ס'געשעט, זאגט די גמרא איז א ריזיג זימנין דשאלה דשלמי ימי משכנתא מקמי יובל, אז ס'קען זיך ענדיגן די יארן פון די משכנתא דרייצן יאר אין אונזער משל פאר יובל, און דעמאלטס גייט די לוה כאטש האבן דרייצן יאר, אי נמי דמטי ליה זוזי פריק ליה ארבעה וחמש מקמי יובל, ס'קען זיין די לוה איז gonna cough up די money. און ער גייט אויסלייזן די משכנתא, אויב ער וועט אויסלייזן די משכנתא וועט ער קענען וואוינען אין דעם פעלד פאר אפאר יאר, און ממילא וועט ער האבן עפעס רווח. תנו רבנן. so אונז האבן יעצט גערעדט, צוריק גיין צו אונזער חמור, אונז זענען געווארן אביסל distracted וועגן קאליע קארנער לא קאליע קארנער, לאמיר צוריק גיין צו די מענטש וואס האט גענומען א חמור צו גיין פון ירושלים קיין חרמון, איז געווארן stuck אינמיטן, איז ווי אונז זעמיר געבליבן, און איך וויל עס נאכאמאל recap ן, איז אזוי. אויב דו ביסט געגאנגען יענעם איך וויל lease ן א חמור, איז יענער משועבד דיך צו supply ען א חמור, דאס איז די deal. און אויב יענער געט דיך נישט קיין חמור ביסטו אים נישט מחויב צו צאלן. ווייל די deal איז געווען דו געסט מיך א חמור פאר א חודש, און אויב וויל איך קען האלטן מיין געלט אלס leverage אז דו זאלסט מיך געבן די חמור אבער דו האסט מיך מחייב געווען צו געבן. יעצט, אויב איינער גייט אריין און ער זאגט איך וויל די בגרי, די חמור, איך וויל specifically די חמור, איז דעמאלטס איז די איז די איז די איז די די owner נישט געווארן משועבד צו supply ען חמורים, ער די specific חמור איז געווארן משועבד פאר די lease. נו, די חמור שטארבט אינמיטן וועג, איז עמיר זעהן how far he can carry you. יא, meaning אזוי, אויב דו קענסט נעמען די נבילה קויפן מיט דעם א צווייטע חמור כולי עלמא מודה do that, ווייל די חמור איז משועבד צו די lease. אויב דו קענסט נעמען די חמור און פארקויפן עס און נאר זיין געלט צו lease ן א צווייטע חמור, מחלוקת רב ושמואל, אונז פסק'נען ווי שמואל, נעם די נבילה, דינג א צווייטע חמור. יעצט, וואס איז אויב דו קענסט נישט lease ן מאיזה סיבה שהיא, דארפסטו, אדער לויט רב, אדער לויט שמואל, ווייל, לאמיר זאגן, אפילו נישט דא גענוג פאר דעם, דארפסטו צאלן פאר האלב פון די וועג, ווייל דו ביסט האסט הנאה געהאט, סוף כל סוף ס'איז טויזנט מייל, ער האט דיך גענומען פינף הונדערט מייל, ער האט דיך מקדם געווען, א Uber פון דא קאסט ביליגער ווי א Uber פון דארט, און ממילא דארפסטו צאלן די האלב פון די וועג. וואס איז מיט א שיף? איינער געדינגען א שיף צו טראגן סחורה, יעצט מ'דארף דא פארשטיין גוט די מעשה, און מ'דארף פארשטיין וואס די דין תורה איז נישט, ווייל ס'קען ווערן זייער confusing. דא דא א דין תורה אזוי, איינער געדינגען א קארגא, יא ער האט געקויפט א שיף פאר קארגא זאל שלעפן די די סחורה פון איך ווייס נישט ווי ביז איך ווייס נישט ווי יא פון China ביז ניו יארק יעצט איז יואלי איז אין די zone איז איז China פון ניו יארק אה די מעשה איז אזוי וואס איז midway בערך ארץ ישראל לאמיר זאגן וויאזוי גייט מען פון China מען גייט מען גייט יענע וועג? דאס הייסט מען גייט אה so מען גייט יענע וועג meaning מען גייט נישט אדורך Asia און Europe מען גייט אדורך south מען גייט כאילו מען קומט אן צו LA זאגסטו בקיצור מען גייט די אנדערע וועג okay so לאמיר מאכן אזוי. מען פארט ארויס פון, אה, so די מעשה איז געווען אזוי, מען איז ארויסגעפארן פון China, און ער האט זיך גענומען ביז די געגנט, נישט האוואי ממש, אבער לאמיר זאגן ערגעץ דארט אין די Indian Ocean, און ס'איז נעלם געווארן די שיף, מיט די סחורה. so די דין תורה נישט ווער דארף צאלן פאר די שיף און ווער דארף צאלן פאר די סחורה, ביידע זענען פטור, ס'איז געווען א אונס, יעדער איז דא פטור, דאס איז נישט די point. די שאלה דא איז צו מען דארף צאלן פאר די, צו מען דארף דא צאלן פאר anything. basically די די owner פון די שיף וויל געלט ווייל ער האט געטראגן דא סחורה, איז די סחורה נישט אנגעקומען, אבער ער האט געצאלט א crew, ער האט געהאט א שיף, ער וויל דא געלט, ווייל סוף כל סוף האט ער גענומען האלב וועג כאילו, און ער וויל דא סחורה, ער וויל דא צאלן. יענער וויל נישט צאלן, ווייל פארשטייט זיך ער זוכט נישט צו צאלן. אבער די פראבלעם איז קיינער זאגט נישט וויאזוי טראכטן. וואס איז די האלב וועג? אה, so ס'איז נישט דא עכט קיין האלב וועג. ס'איז נישט דא עכט קיין האלב וועג. אבער די דין תורה דא גייט זיין יעדער וויל דא געלט. די פראבלעם איז קיינער האט נישט עכט א תביעה אויף די צווייטע פאר געלט. so די הלכה איז, so לאמיר דא פארשטיין וואס די דין תורה איז בעצם וואס איך מיין פון ליינען די גמרא. ס'זעהט מיך אויס דא אז די דין תורה איז נישט, איך זוך פשוט איך מאך די הקדמה ווייל זיי גייען אלע ברענגען טענות. so so basically it's gonna boil down אזוי. ניין so it's gonna boil down צו ווער technically based אויף די original terms קען נאך מקיים זיין זיין זיינע terms און ווער נישט. so לאמיר זעהן אזוי. אויב איינער קומט צו די צווייטע און זאגט פארדינג מיך א שיף פאר א חודש. איז יעצט ער געבט אים א שיף און די שיף זינקט איין. יא? יעצט אין אזא case איז קען די שיף קאמפאני זאגן הער מיך אויס, איך געב דיך א שיף יעצט פאר די צווייטע האלב חודש, און פון מיין זייט וואס איז מיך א נפקא מינה וואס איז געשען צו די שיף, איך געב דיך איך בעט דיך נישט קיין געלט פאר יענע שיף, דו האסט געדינגען א שיף פאר א חודש, צאל מיך. מיט וועלכע רעכט צאלסטו מיך נישט? ווייל יענע שיף איז געזינקען, איך געב דיך א צווייטע שיף. דו האסט מיר נישט געקומען זאגן איך וויל די שיף, דו האסט געזאגט דו ווילסט דינגען א שיף פאר א חודש, no problem, איך געב דיך א שיף פאר א חודש. און ממילא קען ער אים צווינגען צו צאלן פאר די גאנצע חודש, ווייל איך בין איך בין דא צו supply ען שיפן, דו ווילסט נישט נעמען די שיף איז דיין דאס איז your issue, אבער מצד מיך איז דא דא שיפן, און ממילא דארפסטו מיך צאלן. יא? דו ביסט נישט okay מיט דעם? ס'מאכט אסאך sense. ווייל סוף כל סוף וואס האט מיך א נפקא מינה וואס איז געשען מיט יענע שיף מיט יענע סחורה? ניין, איך גיב דיך א נייע שיף. דאס איז נישט מיין ביזנעס וואס דו דארפסט אדער נישט. דו האסט גע'חתמ'ט אויף די lease, דו האסט גע'חתמ'ט אויף די lease אז דו האסט גענומען א שיף פאר א חודש. און וואס איז א נפקא מינה פאר מיך וואס איז געשען מיט דיין whatever? ער דארף נישט צאלן פאר, קיינער דארף גארנישט צאלן מצד די boat און די סחורה וואס איז פארזינקען געווארן, ווייל דאס איז געווען א אונס. focus נישט אויף דעם בכלל. ווייל דאס איז א גרויסע distraction. מען רעדט נישט פון יענץ, ביידע זענען אונס, ביידע זענען פטור. מען רעדט יעצט פון צאלן די lease פון די חודש. מען דארף צאלן די חודש lease אדער מען דארף נישט צאלן די חודש lease. עס איז דא cases וואס אפילו דו האסט נאכנישט געצאלט גייסטו דארפן צאלן, אזוי ווי די case וואס איך האב יעצט געזאגט. עס איז דא א case ווי אפילו דו האסט שוין געצאלט דארפסטו צוריק געבן די געלט. למשל, אויב איך זאג איך וויל געבן, לאמיר זאגן איך האב געצאלט upfront די חודש, אבער איך האב געדינגען דווקא די שיף. איז איך האב געדינגען דווקא די שיף, איז די שיף איז איינגעזינקען, נו, וואס דארף איך צאלן? ווי איז די שיף? איך דארף נישט צאלן, ברענג מיך די שיף, יא, יענער טענה'ט, ברענג מיך יענע שיף וועל איך דיך צאלן. איך האב דיך געדינגען יענע specific שיף, יענע שיף, איך זע עס נישט. ווען איך זע יענע שיף וועל איך דיך צאלן. יא? meaning, קען זיין דו ביסט א אונס אז די שיף איז געזינקען, איך care נישט פארוואס, סוף כל סוף יענע שיף האב איך נישט, איך וויל האבן יענע שיף פאר א חודש, אויב איך האב נישט יענע שיף פאר א חודש געב מיך צוריק מיין lease, מיין געלט. שטימט? איז די פרא, ס'גייט דא ווערן נאך מער confusing, ווייל מ'גייט דא involve ן וואס, וואס האב איך געזאגט ווען איך בין געקומען lease ן די שיף? האב איך געזאגט איך וויל lease ן די שיף ווייל איך וויל transport ן די specific סחורה? אדער איך האב סתם געזאגט איך וויל lease ן א שיף? ווייל אויב איך האב געזאגט אז איך וויל איך וויל lease ן א שיף ווייל איך וויל transport ן יענע סחורה, איז קען דער וואס די שיף קאמפאני זאגן ברענג יענע סחורה, וועל איך דיר געבן א שיף. so ס'גייט, מענטשן גייען דא שרייען טענות א גאנצע צייט, אבער מ'דארף האלטן focus, בעיקר קיינער קיינער וויל נישט קיין שיף, קיינער וויל נישט קיין סחורה, יעדער וויל געלט. so לאמיר זען די גמרא, let's try to figure out בשעת מ'לערנט די גמרא. תנו רבנן הזוכר את הספינה וטבעה בחצי הדרך. איינער געדינגען א ספינה און ס'איז איינגעזינקן בחצי הדרך. רבי נתן אומר, אם נתן לו יטול, אם לא נתן לא יתן. whoever האט די געלט האלט די געלט. ביז ס'איז נישט דא, קיינער קען נישט מוציא זיין פון די אנדערע געלט. אויב האסטו שוין געגעבן קענסטו נישט צוריק נעמען, אויב דו האסט נאכנישט געגעבן געב נישט. דאס מיינט אז די געלט בלייבט ביי די מחזיק. זאגט די גמרא, let's break it down, היכי דמי. אילימא בספינה זו ביין סתם. אויב איינער האט געדינגען די שיף ווייל איך וויל transport ן סחורה, איז אין אזא case איז אפילו ער האט געגעבן אפילו ער האט געגעבן די געלט, אם נתן, אמאי לא יטול. אפילו איך האב שוין געצאלט, האב איך א רעכט צוריקצובעטן. ווייל איך קען זאגן פאר די פאר די rental company, נאכאמאל, איך, פארוואס האב איך געדינגען א שיף? איך האב געדינגען א שיף ווייל איך וויל רוקן cargo, יענע cargo, די cargo, איך האב נאך cargo. איך האב נאך זאכן וואס איך וויל טרענספארטן, איז אויב אזוי, דו ווילסט איך זאל דיך צאלן די lease, געב מיך א צווייטע שיף, I'm sorry, נישט א צווייטע שיף, געב מיך יענע שיף, איך האב דיך נאר גענומען די lease ווייל איך וויל די specific שיף, אויב דו קענסט מיך נישט געבן יענע שיף פאר א חודש, בין איך פטור, געב מיך צוריק די געלט וואס איך האב דיר געגעבן. פארוואס האב איך דיר געגעבן טויזענט דאלער פאר יענע specific שיף, אויב דו קענסט מיך נישט supply ען יענע specific שיף פאר די גאנצע חודש רוקן קארגא, היות איך האב דיך נישט געזאגט וועלכע קארגא, איך האב דיך געזאגט any cargo, איך האב נאך קארגא. איז ווייל אויב ס'איז געווען ספינה זו ויין סתם, יא אויב ס'איז א specific שיף פאר general סחורה, און ווילאנג איך האב general סחורה קען איך פאדערן זאלסט מיך געבן יענע specific שיף, און אויב דו קענסט מיך נישט געבן יענע specific שיף, געב מיך צוריק די געלט וואס איך האב דיך געגעבן. פארוואס? because I could stand up to my end of the deal and you קענט. עגעין, אליבא דאמת, איך וויל נישט רוקן מער סחורה, איך האב פארלוירן אלע מיין סחורה theoretically. אבער מ'רעדט דא פון געלט. הוק, ווער איז דא מקיים די terms? דאס גייט זיין, דאס גייט זיין דא די נקודה. whoever קען יא מקיים זיין די terms און די אנדערע נישט, וועט די אנדערע זיין מחיוב צוריק צו געבן די געלט אדער צו צאלן. איז וועגן דעם. ספינה זו ויין סתם, אפילו ער האט געצאלט זאל ער צוריק באקומען די געלט. מצד שני, יא, ניין, פארוואס? נימא ליה הב לי ספינתא דאנא מסינא חמרא. געב מיך יענע שיף וואס איך האב געליעסט, וואס שטייט אויף די contract, יענע specific license plate number, און איך וועל ברענגען וויין. היות דו קענסט מיך נישט ברענגען, איז געב מיך צוריק די געלט וואס איך האב דיר געגעבן. וואס איז מיט פארקערט? וואס איז מיט ספינה סתם ויין זה? איז אם לא נתן אמאי לא יתן. און וואס אויב פארקערט? אויב איינער זאגט איך וויל רוקן די specific סחורה. געב, האסט א שיף וואס קען יענץ טראגן? no problem. איז דו האסט דא זיך משעבד געווען די renter, דו האסט דא משעבד געווען צו נעמען א שיף פון מיך פאר א חודש. נו, איך בין דא צו, איך האב נאך שיפן, יענע שיף, אנדערע שיפן זענען אויף כמיני, איך האב נאך שיפן. ברענג מיך די וויין, נימא ליה הב לי ההוא חמרא ואנא מסינא ספינתא. ברענג מיך יענע וויין. יא, meaning, איך דארף, ער טענה'ט, איך קען ברענגען דא צו בית דין שטיבל, קען איך ברענגען די שיף. דו קענסט ברענגען די וויין צום בית דין שטיבל? ניין. so, I could stand up to my terms, ווייל איך קען דא ברענגען נאך א שיף, ס'איז געווען א ספינה סתם. די רגע וואס דו ברענגסט מיך דיין וויין, גיי איך האבן גרייט א שיף, און ממילא צאל מיך. מיט וועלכע רעכט צאלסטו מיך נישט פאר די lease פאר די חודש? דו ביסט גוט? וואס ביסטו confused? ווייל דאס איז theory, meaning. ניין, די טענה דא איז, ווייל די טענה איז. בעצם, נאכאמאל, ס'איז א matter of speech. ס'איז, meaning די idea דא איז, ער בעט נישט ער זאל ברענגען זיין וויין, ער קען נישט ברענגען די וויין. די point איז, אז איך קען נישט, פארוואס? ניין, ווייל אויב, כ'וועל דיר זאגן פארוואס. ווייל אויב ס'איז ספינה, ווייל אויב ס'איז ספינה סתם ויין סתם, גייט זיין אנדערש. meaning אויב זיי ביידע זענען equal, אויב ס'איז ספינה סתם ויין סתם, meaning איינער קומט נעמען א general ספינה פאר general וויין, איז דעמאלטס בעצם זענען ביידע משועבד איינער פארן צווייטן. דאס גייט זיין די נעקסטע מעשה. און קוק, ספינה סתם ויין סתם חולקים. ספינה סתם ויין סתם איז די לעצטע זאך, skip איין case, ספינה סתם ויין סתם מיינט אז technically, דאס וואס איך זאג די גאנצע צייט, קיינער דא וויל נישט מער טראנספארטן סחורה זעט אויס. ער האט נישט קיין שיף, ער האט נישט קיין meaning, זיי ביידע האבן יא, זיי ביידע האבן נישט, נישט די point. ביידע ווילן נישט צאלן. אבער איז ממילא אזוי, אויב ביידע קענען equally stand ן up יעצט צו די terms, ווייל ער האט געזאגט איך וויל דינגען א שיף, א סתם שיף פאר סתם סחורה, איז דעמאלטס איז גייט עס גיין האלב האלב. אויב דו האסט נאכנישט געצאלט דארפסטו צאלן האלב, אויב דו האסט שוין געצאלט נעם צוריק האלב, פארוואס? ווייל היות ביידע זענען נאך בעצם משועבד צו די contract, איז אויב איינער איז מסכים to stand up to די contract, meaning איינער ברענגט physically א ספינה, וועט די אנדערע דארפן צאלן. אויב supply ט די בעל הספינה, די renter, גייט אים געבן נאך א ספינה, גייט יענער דארפן צאלן. אויב יענער גייט ברענגען סחורה, גייט יענער דארפן אים צושטעלן א ספינה. און ממילא היות ביידע זענען אינטערעסירט, איז צוטיילט מען די געלט. אבער אויב די deal איז דא געווען, איך וויל טראנספארטן specific סחורה פון טשיינע, יענע specific סחורה, געב מיך א ספינה סתם, איז די בעל הספינה איז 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 קען force ן יענער זאל אים צאלן אין full. ווייל איך האב דא א ספינה, ווי איז דיין סחורה? און ממילא היות איך בין מקיים מיין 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 זייט פון די contract, און ממילא דארפסטו מיך צאלן אין full, וואס איז דיין personal ביזנעס איז נישט מיין נישט מיין ביזנעס. פארשטייסט? זאגט די גמרא אמר רב פפא למשכחת לה, די case וואס מ'האט פריער גערעדט אז ס'בלייבט ביי די מוחזק, בספינה זו ויין זה. אויב ס'איז specific סחורה מיט א specific ספינה, וואס דעמאלטס איז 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 יעדער איינער זאגט פארן צווייטן. דו ברענג מיך די וויין און איך דיר ברענג די שיף, דו ברענג מיך די שיף איך ברענג די וויין, און ממילא די די שמועס גייט צוריק אין בית דין פאר טויזענט יאר, איז די איז די געלט בלייבט ביי די מחזיק, ווייל קיינער בעצם דא קען נישט מקיים זיין זייער זייט, די שיף מיט די וויין וואס ביידע האבן מיט specifically גערעדט זענען ביידע איינגעזינקען. אין אזא case איז מען קומט אין בית דין און זאגט צאל מיך, צאל מיך פאר די שיף, האט ער געזאגט וואס הייסט, ס'איז געווען א ספינה אזוי, ברענג מיך די שיף צאל איך דיך, זאגט ער יא אבער דו האסט געוואלט transport ן specific סחורה. ברענג מיך די סחורה און איך דיך געבן די שיף, זאגט ער לחיים. so ס'גייט אהין און צוריק, נישט דא, ס'גייט קעגן נישט, און ממילא די געלט בלייבט דארט ווי ס'גייט. היות קיינער קען נישט מקיים זיין מער ווי א צווייטער זיין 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 האלב, ממילא בלייבט די געלט דארט ווי ס'איז. אבער ספינה סתם ויין סתם חולקין דאס האט מען שוין פריער מסביר געווען. איז again, לאמיר, אונז גיימיר זיין, אונז גיימיר זיין איין בלאט behind אדער צוויי בלאט behind? okay, יעצט גיימיר בלייבן אביסל behind. לאמיר, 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 לאמיר אביסל focus ן. overall, איינער קומט צו א trucking company. און ער בעט די trucking company, איך וויל דינגען א truck. מען דינגט אן קיין license plate number אויף די truck. so, עס איז סתם truck. so איך גיי דיך supply ען א truck. פארוואס ווילסטו עס? ווייל איך דארף רוקן סחורה. איז דעמאלטס, אויב ס'געשעט א פראבלעם, די truck ווערט פארלוירן, ער וויל ער זאל אים צאלן פאר די חודש. איז זאך איז אזוי, אויב געט ער אים א אנדערע truck איז אים טאקע משועבד, ער איז טאקע מחיוב צו צאלן פאר די חודש אפילו ער האט נישט קיין אנדערע סחורה, ווייל דו האסט געזאגט אז דו ווילסט נעמען general סחורה, דו האסט נישט געזאגט די specific סחורה, און אפילו יא, איך האב דיך געגעבן סתם א truck, דארפסטו מיך צאלן. אויב איך האב געזאגט די truck און די truck איז פארלוירן געגאנגען, איז דעמאלטס איז ער איז ער שוין נישט מחיוב, ווייל ער קען זאגן וועסט מיך ברענגען יענע truck, על איך דיך על איך דיך צאלן די rent, ווילאנג נישט איז נישט. און אפילו ער האט געצאלט קען ער צוריק נעמען די געלט, ווייל למעשה דו קענסט נישט שטיין אויף די terms. אבער ס'גייט זיך ווענדן אויב ער אויב ער האט זיך אויסגערעדט וואס וואס די מעשה וועלכע סחורה גייט ער רוקן. אויב די סחורה איז אויך געווען specific סחורה איז דעמאלטס קען ער אים זאגן ער האט זיך ווענדן, again ס'האט זיך ווענדן אויב ס'איז געווען וואס איז געווען, בקיצור ס'האט זיך ווענדן ביידע. לאמיר גיין ווייטער. תנו רבנן. meaning אזוי, אויב ס'איז געווען סתם truck סתם סחורה, חולקים. ווייל ביידע קענען technically מקיים זיין זייער זייט אין די deal, און אויב ביידע זענען נישט אינטערעסירט, זאלן זיך ביידע זיך צוטיילן אין די געלט. אויב ס'איז געווען ספינה זה ויין זה, specific truck, specific סחורה, און ביידע זענען פארלוירן געגאנגען, ביידע קענען נישט מקיים זיין די terms, זאל די געלט בלייבן ביי די מחזיק. און אויב איינס איז סתם און איינס איז זה, איז דער וואס איז סתם באקומט די געלט, ווייל ער קען נאך מקיים זיין זיין terms און די אנדערע נישט. זייער simple. תנו רבנן מסכת ספינה פרקה לו בחצי הדרך. איינער וואס דינגט א ספינה און ער וויל גיין פון China קיין אמעריקע, קיין LA, מען קומט אן קיין האוואי, מען dock ט אין האוואי, יענער רוקט זיך אראפ מיט זיין סחורה, זאגט איך האב געענדיגט. איז איז די הלכה איז ער מעג עס טון. נותן לו שכרו של חצי הדרך, ער קען צאלן פאר האלב פון די וועג, ואין לו לידיו תרעומות, און די און די און די שיף קען נאר האבן טענות אויף די אויף די אויף די מענטש וואס איז געגאנגען דא. זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט די מעשה, היכי דמי, אילימא דקא משכח לאגירה, meaning די די boat קען טרעפן נאך איינער וואס גייט אים געבן קארגא צו טראגן קיין אמעריקע, איז דעמאלט אמאי אית ליה תרעומות. פארוואס האסטו טענות? דו מאכסט די זעלבע געלט. אי דלא קא משכח לאגירה, אויב ער טרעפט ער נישט, איז כולה אגרא בעי שלומי. נאכאמאל, איך האב דיך געגעבן א slot, און דו דו קענסט מיך נישט ארויסטרעטן דא אינמיטן די וועג און מיך לאזן הענגען. זאגט די גמרא לעולם דקא משכח לאגירה, מ'קען יא טרעפן איינעם, אלא מאי אית ליה תרעומות משום רתתא דספינתא, ארייננעמען און ארויסנעמען סחורה רייבט אויס די boat, ס'האט ס'האט א געוויסע wear and tear אויף די boat, און ממילא איז איז קענסטו האבן טענות אויף דעם. זאגט די גמרא אויב ס'איז דא actual wear and tear, אי הכי תנא מעותי ממונא אית ליה גביה. אויב איז דא actual wear and tear, איז דאס האט א דאס האט א price tag. איז איז אפילו דו קענסט טרעפן איינער פון די צווייטע זייט, אבער ארויסנעמען דיין סחורה ארייננעמען יענעמ'ס סחורה אויב ס'האט actual wear and tear אין די boat, איז דאס נישט תרעומות, דאס איז money. זאגט די גמרא אלא מאי פרקה, ניין, נישט פון דעם רעדט מען. דפרקה לטענה בגויה. כ'וועל דיר לערנען ווי תוס'. basically וואס איז דא געשען איז, אז איך בין די די איך איך own די סחורה אין די boat, איך האב פארקויפט מיין סחורה פאר א צווייטן, איז מען רוקט נישט קיין סחורה, אבער איך האב עס פארקויפט, איך האב ארויס געטשעקט, איך האב ארויס געטשעקט, זאגט די גמרא אויב אזוי, אלא מאי תרעומות, וואס גייט דיך אן ווער עס איז דארט, זאגט די גמרא משום שינוי דעתא, דא זיצט א צווייטער און ער צו דיינע משוגעת'ן, פון China ביז האוואי, איך האב זיך שוין צוגעוואוינט די supper וואס דו האסט ליב צו עסן, די משוגעת'ן, די זאכן וואס דו האסט ליב צו רעדן וועגן, איך דארף יעצט מיט א צווייטן משוגענער ווערן, ס'איז א שינוי דעתא, ס'איז דא נאך א מענטש וואס איך דארף זיך באקענען מיט, און ער איז א פעגער, און again, sailors זענען צוזאמען אין א שיף צוזאמען פאר א לאנגע צייט, דאס פעלט מיך אויס יעצט, איך דארף עס נישט. די שינוי דעתא, דאס אליין איז תרעומות, again, ס'איז נישט קיין money, אבער ס'איז תרעומות, כ'קען האבן טענות, I'm sorry, ס'איז נישט קיין, ס'איז נישט קיין ארנטליכע זאך וואס דו האסט געטון מיט מיך, אז יעצט דו force סט מיך זיך צו מאכן שלום בית מיט א צווייטע מענטש. און אמאל אשלי יתירה, אז מען דארף קויפן מער שטריק. ביידע גייען צוזאמען אין די שיף. יעצט אי נמי לאשלא יתירא, לאמיר זאגן אז דער וואס דו האסט יעצט פארקויפט, וואס דו האסט יעצט פארקויפט די סחורה, ער וויל גיין אביסל ווייטער, ער וויל נישט גיין צו די port אין אין LA, ער וויל גיין צו א port אין סיאטל, איז דארף איך קויפן נאך שטריק ווייל איך דארף anchor ען ווייטער, whatever, בקיצור, ס'איז א תרעומת, דאס איז א חלק פון די deal איז אז whatever די די דער וואס קויפט, יא איך דארף אים נעמען ביז דארט ווי ער וויל פארקויפן זיין סחורה, ער וויל פארקויפן די סחורה אביסל ווייטער, איז ער דא אביסל תרעומת אז איך דארף קויפן נאך שטריק. תנו רבנן השוכר את חמורו לרכוב עליה איז דא איז בעצם איז דא איינער דינגט א Uber אויף א חמור obviously ס'איז דא דא א די rider דא דא די די owner די חמור וואס ער ס'איז דא צוויי מענטשן דא וואס גייען יעצט גיין צוזאמען ס'איז דא די driver איז דא די passenger איז וואס איז די הלכה שוכר meaning די passenger מניח עליו כסותו לגינתו מזונותו שלא על הדרך ער קען ברענגען קליידער און וואסער און עסן פאר די גאנצע וועג. מכאן ואילך מער פון דעם חמור מעכב עליו. איז די driver קען אים זאגן okay די חמור ארבעט שווערער מ'דארף אים געבן מער עסן, קענסט נישט דא סתם ברענגן דו ווייסט דיין dining room set. דו קענסט ברענגן די עסן, די טרינקן, די קליידער פאר די וועג. מער פון דעם איז די driver קען אים מעכב זיין. חמור, די driver מניח עליו שעורים ותבן ומזונותיו של אותו היום, ער קען ברענגן עסן פאר די חמור פאר יענע טאג. נישט פאר די גאנצע וועג. מכאן ואילך שוכר מעכב עליו, די שוכר קען מעכב זיין און זאל נישט מעגן ברענגען מער. זאג מיר א היכי דמי, איך פארשטיי נישט די מעשה. אי דשכיח למזמן, אויב מען קען קויפן עסן אויפן וועג, איז חמור נמי ליעכב. זאל די חמור, איז פארוואס קען די passenger ברענגען פאר די גאנצע וועג? זאל די זאל די driver זאגן פאר די פאר די פאר די passenger איין טאג אויף אמאל. ואי דלא שכיח למזמן, אויב מען קען נאר אויב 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 מען גייט נישט טרעפן יעדן טאג עסן, איז ווי אזוי קען די passenger מעכב זיין די driver, זאל די driver אויך קענען ברענגען פאר די גאנצע וועג. שוכר נמי לא ליעכב. אמר רב פפא לא צריכא דשכיח למיטרח למזמן מאבנא לאבנא. פון פון inn to inn קען מען טרעפן, מען דארף גיין צו א gas station. בקיצור ס'איז א hassle. מען קען טרעפן פון א gas station צו א gas station דורך א hassle. איז חמור דרכיה למיטרח למזמן, שוכר לאו דרכיה למזמן. די driver, דאס איז זיין ביזנעס, ער גייט צו gas stations, ער מאכט זיך משוגע, און ממילא קען איך אים צווינגען אז ער זאל נאר קענען נעמען פון איין טאג אויף אמאל, אבער די passenger, וועגן דעם צאלט ער, ער צאלט אז ער זאל נישט האבן א headache, און ממילא אים דארף מען לאזן ברענגען פאר די גאנצע וועג ווייל ער זאל נישט גיין משוגע מאכן פון א gas station. תנו רבנן השוכר את החמור, לרכוב עליו איש לא תרכוב עליו אשה, פרויען זענען heavier ווי מענער, און וועגן דעם איז טאר מען נישט אויב דו האסט געדינגען א מאן זאל רייטן אויף דעם, איז א פרוי קען נישט, קענסט נישט לייגן אויף דעם א פרוי. יעצט אדער עס איז וועגן דעם, אדער פרויען זיצן אנדערש אויף די אויף די חמורים, whatever, ס'איז נישט די זעלבע זאך. אשה, אויב מ'האט געדינגען פאר אשה איז רוכב עליה איש, א מאן קען יא רוכב זיין אויף אשה, איז בין גדולה בין קטנה, א גרויסע פרוי אדער א קליינע פרוי, א קליינע פרוי אדער א גרויסע פרוי, ואפילו מעוברת, ואפילו מניקה. סיי מעוברת און סיי מניקה, יעדע פרוי איז included, אויב דו האסט געזאגט א פרוי, include עס יעדע מין פרוי. זאג מיר השתא מניקה אמרת, מעוברת מיבעיא, א מניקה קומט דאך מיט די baby צוזאמען, און ממילא דאס איז דאך heavier, איז פארוואס דארפסטו זאגן בכלל, פארוואס דארפסטו רעדן פון א מעוברת? זאגט די גמרא, אמר רב פפא מעוברת והיא מניקה קאמר, מ'רעדט פון א פרוי וואס איז סיי מעוברת און סיי מניקת, און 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 אזא פרוי קען מען אויך. זאג מיר אמר אביי שמע מינה בניסא אקרייסא תקלה, די weight פון א פיש איז אין די בויך. למאי נפקא מינה למקחי ממכר. אז מען רעדט דא פון weight און ווי די weight ווי די weight ליגט, זאגט אביי ווען די גייסט קויפן א פיש איז קויף נישט א א א גראבע פיש ביז מען נעמט ארויס די insides, ווייל ס'זעט אויס ווי אסאך, סוף כל סוף גייסטו ארויסנעמען די insides, איז גייט צוריק נעמען אסאך פון די weight. און ער נעמט עס פון דעם אז מ'זאגט אז מעוברת בעצם איז אז אז א מעוברת איז, איין מינוט איך פרוביר צו געדענקען וואס תוס' זאגט דא איין מינוט, אפילו מעוברת אפילו מניקה, זאגט רש"י מניקה אמרת מעוברת מיבעיא. איין מינוט, איז וואס זאגט ער? איין מינוט, איך וויל פשוט זען, איך האב פארגעסן די דאס. אה, תוס' דרייט איבער די גירסא. תוס' דרייט איבער די גירסא זאגן אז א מעוברת איז איז heavier ווי א מינקת, ווייל אפילו די מינקת האט די baby, אבער מעוברת איז דא וואסער און בלוט און א placenta מיט כל מיני זאכן וואס וואס וועגן, און ממילא א מעוברת איז heavier, איז אויב דו זאגסט א מעוברת איז זיכער א מינקת, איז פון דעם זאגט אביי, דאס איז beautiful, זאגט אביי אז וועגן דעם קויף נישט קיין פיש ווייל אפילו עס זעט אויס זייער גראב, אבער ס'איז דא די כל מיני insides וואס וועגן, און מ'נעמט דאס ארויס, איז איז וועט אראפגיין די weight. זאל מיר גיין אביסל ווייטער? מ'זאל דא אפשטעלן. ביז די נעקסטע משנה? כ'הער נישט. ס'איז נאכנישט קיין בלאט. זאגט די הייליגע משנה. השוכר את הפרה לחרוש בהר. השוכר את הפרה לחרוש בהר וחרש בבקעה, איז דער מענטש האט געדינגען א פרה ווייל ער וויל חורש זיין אויפן בארג, איז די בארג איז פול מיט שטיינער, עס איז אסאך שווערער צו חורש זיין אין א הר ווי צו חורש זיין אין א בקעה. איז השוכר את הפרה לחרוש בהר וחרש בבקעה, איז אם נשברה הקנקן איז ער פטור, ווייל די בקעה איז גרינגער ווי די הר, איז אפילו ער האט משנה געווען, אבער היות ס'איז גרינגער אין א בקעה ווייל ס'נישט דא די אלע שטיינער וואס איז דא אויף די בארג, און וועגן דעם איז ער פטור, אבער בבקעה וחרש בהר, אבער אויב ער האט משנה געווען די אנדערע וועג, ער האט געוואלט, ער האט זיך אונטערגענומען צו חורש זיין אין די בקעה, און ער האט גענומען און האט חורש געווען בהר, איז דעמאלטס אם נשברה הקנקן חייב, די קנקן איז די איז די אקער אייזן, איז דעמאלטס ער חייב ווייל ס'איז דא מער שטיינער דארט. לדוש בקטנית ודש בתבואה, אויב ער האט גענומען צו דרעשן די קטנית, קטנית איז זייער גליטשעדיג, אבער ער אנשטאטס קטנית האט גענומען תבואה וואס דאס איז מער rough, איז דעמאלטס איז ער פטור, אבער לדוש בתבואה ודש בקטנית חייב, מפני שהקטנית מחלקת, דאס איז דאס איז דאס איז דאס איז slippery, און וועגן דעם האט זיך די שור אויסגעגליטשט און די whatever ס'איז דארט געווען איז האט זיך צובראכן, איז וועגן דעם עט ער זיין חייב ווייל ער האט violated אויף א אופן וואס דאס גייט, ער האט violated די terms אויף א אופן וואס גייט זיין א וואס איז מער prone צו damage. זאגט די גמרא היכא דלא שני בה מר, היכא דלא שני בה מר משלם. so דא רעדט מען אין א case ווי איך האב געדינגען די renter איז פטור, meaning איך האב געדינגען לחרוש בהר, יעצט איך האב חורש געווען בהר, יעצט איך האב געדינגען די טרעקטער מיט די mechanic, יא, וואס איך האב א פעלד, איך ווייס נישט ווי צו operate ן די machinery, יא, ווען דו ווען דו האסט א construction site און דו דינגסט א טרעקטער, קומט עס מיט א מיט א מיט א מיט א driver, יא, ווייל דו האסט דאך גארנישט פון א טרעקטער, דו ווייסט נישט וואס מען טוט מיט דעם. איז דא די זעלבע מעשה, איינער געדינגען א שור און די שטייגער איז געווען, ווען דו האסט געדינגען צו אקערן האסטו געדינגען א שור מיט א operator, איז די איז די די שור מיט די, דו האסט גארנישט געטוישט, ס'איז נישט פשט דו האסט געזאגט פאר די operator, גיי, מען האט געזאגט פאר די owner בבקעה מען איז געגאנגען בהר, ניין, איך האב געדינגען בהר, מען איז געגאנגען בהר, עס האט זיך צובראכן, איז די renter איז גארנישט שולדיג, ווייל ער האט געטון אלעס ווי מען דארף. די ארבעטארער אבער, די ארבעטארער איז חייב, פאר זיין אייגענע, יא, meaning די ארבעטארער איז פשטות יא חייב. so ווען מען זאגט אין די משנה אז פטור רעדט מען אז די renter איז פטור, די renter איז טאקע פטור, אבער די ארבעטארער דארף יא צאלן, איז meaning אויב די ארבעטארער וואלט געווען די ארבעטארער פון די renter וואלט ער אויך געווען פטור, ווייל ער האט געטון וואס ער האט געדארפט טון, אבער היות ער איז די ארבעטארער פון די פון די owner איז דעמאלטס דארף ער צאלן, ווייל ער איז, די שאלה איז אבער, again, אביסל מער confusing, אז ווען מען operate אזא machinery, אזעלכע machinery פון א אקס מיט א אקער אייזן, איז דא צוויי operators, ס'איז דא איינער וואס ער איז אין טשארדזש פון די אקס, ס'איז דא איינער וואס איז אין טשארדזש פון די פון די אייזן. so די שאלה איז ווער איז דא חייב? איז די אקס, איז די אקס operator חייב ווייל ער האט גענומען די אקס אין א פלאץ ווי מען האט נישט געדארפט, אויפן בארג, אדער איז די אייזן ווייל ער האט אריינגעדרוקט אין א פלאץ ווי ער האט נישט געדארפט? דאס איז די שאלה פון די גמרא. היכא דלא שני בה מר משלם, אמר רב פפא דנקט פרשא משלם, דער וואס איז אין טשארדזש פון די בהמה, ער דארף צאלן ווייל ער האט גענומען א פלאץ ווי מען טאר נישט. רב שישא בריה דרב אידי אמר דנקט מנה משלם, אז דער וואס דרוקט אריין די אייזן ער איז שולדיג ווייל ער זעט דארט אז מען טאר נישט, און וואס דרוקסטו אריין ווייל דו זעסט אז עס איז א שטיין. והלכתא דנקט מנה משלם. אז למעשה די הלכה איז אז דער וואס דער וואס operate די machinery, נישט די בהמה, ער איז דער וואס איז שולדיג און ער צאלט, ואי דוכתא דמיחזי כגונדרא תרוייהו משלמין. אבער אויב עס איז א פלאץ וואס איז אויסדריקליך יעדער ווייסט אז דא איז דא אסאך שטיינער, איז ביידע וואלטן געקענט זיין מער careful ממילא ביידע דארפן ביידע צאלן. אמר רבי יוחנן מוכר פרה לחבירו ואמר לו, פרה זו נגחנית היא נשכנית היא בועטנית היא רבצנית היא. איינער פארקויפט א פרה פאר א צווייטן און ער זאגט זאלסט וויסן די פרה איז א שטויסער, א בייסער, א א א א פוילער, בקיצור ער רעכנט דארט אויס א גאנצע host פון problems. מציאות הדברים איז, והיה בו מום אחד, וסנפו בין המומין. נאר איינער פון זיי זענען אמת. so basically, דאס איז א מורא'דיגע וועג פון פון פארקויפן, ווייל אויב איך זאג דיך אז יא, אז איך פארקויף דיך סחורה, און ניינציג פראצענט וואס איך זאג איז ליגנט און דו זעסט אז ס'איז ליגנט, און ממילא גייסטו טראכטן okay דער מענטש סתם דרייט א קאפ, און ער וויל נאר זיכער מאכן אז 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 whatever אז זאלסט קיינמאל נישט קענען צוריק קומען מיט קיין טענות. אבער אין אזא case איז א מקח טעות. ווייל סוף כל סוף היות ניינציג פראצענט וואס דו האסט געזאגט איז נישט אמת, און ממילא האב איך געטראכט אז הונדערט פראצענט וואס דו זאגסט איז נישט אמת, און וועגן דעם איז א מקח טעות. הרי זה מקח טעות. אבער אויב ער זאגט מום זה ומום אחר, אין זה מקח טעות. אויב ער זאגט listen הער מיך אויס, דער פרה איז א פוילער. און נאכדעם, ס'האט אויך די אנדערע מומין. איז דעמאלטס איז דאס, אויב ס'איז טאקע א פוילער, איז עס נישט קיין מקח טעות. תניא נמי המוכר שפחה לחבירו ואמר לו שפחה זו שוטה היא, נכפית היא, זי האט צודרייטן, זי איז א, זי איז א, זי ליידט אויף כל מיני מחלות, משועממת היא, זי, זי, זי איז depressed, זי איז, בקיצור, זי ליידט אויף depression, זי איז משוגע, זי איז schizophrenic. והיה בה מום אחד ושם ממנו מום הרי זה מקח טעות, מום זה מום אחר הרי זה מקח טעות. אמר רב חנינא רבא לרב אשי, היו בה כל המומין הללו מאי, וואס אויב זי טאקע למעשה טשעקט ארויס מיט די גאנצע ליסט, אלע ווי יענער זאגט א לאט אוו אלע ABCs, וואס איז דעמאלטס? איז אמר ליה רב מרדכי לרב אשי הכי אמרי משמיה דרבא היו בה כל המומין הללו אין זה מקח טעות, ווייל סוף כל סוף, איך האב געזאגט האט אלע ABCs, האט טאקע אלע ABCs, איז דאס אין זה מקח טעות, איז יא, כן.